Ibima, noi thola bro, la. Isu thoy, manam nambige lao. Bobo, manam nambiro. Ibima, mangan di la brane. Laktri ima, thongan da dum ngai rage. Ima di thongan da ngai hanin khidre da. Ima, amu haura ba. Hey, how bu na tin he. Ima gi di isa se na thanta nin he. Nang gi aning bada ima ni yet pa na tin ne. Isa na thangi ba khongpham se. Ima loina khangi do. Isa na chumna chachari ba se. Adubu mioi ba hai ba sidi ne. Chimban da phana ngang na ra ba su. Thamoi da di hu phumi ba ni ne Ibima. Ima, ai loin khangi ke dorge. Mi gi mi ngak ta da ai khoi ne hinga da ba nate. Achum lambi chat pa da bu kai da bu gi ki deino. Mi wa ngang na ba hai ba se. Mioi ba gi mathong ni. Adubu ai khoi mang da di nong ma ta ngang na de da na. Haining ba hai ja sano. Minungsi amagidama nachai punsi kathokpada imanasu ayaba pikraba natrane ima kanade ima sigumbo warise hayenge sanagumsi angangse chawrbane khita ngangnabada loina khangabani magi mamangda sigumbo warise amuk hana sanagumsi ima Paria Kaka nang kadoba thengai no ha thenga bro hoini lo thos lo ima thenge chalukhige Chalo. Paria handak Sunday dadi kakana koiba pubidoini Ibima noi namam cha labro hoi domcha chalukhige Kaka ye son to Paria ge lok tobani hangbigi ngai kho as Ha, ai keno kai karme doroge? nta changige thing matamse nakta ngarmo yan thun thun kuira anuko Kanano mi asibo hoine ine kanano asibo langlen sibu no ningol natro o mane khoi ite hangi macha ne nipa azina nungti laula isibu kamai tawrino haiba adune ine macha siga dum lawba lakpa dawnu stawe kanano sibo khangde dai bima mogi wari je isane ga haijening de isin sin baw paning de noi di lakpa kuidri menene ne kaimta khanga mairo kaino haisibo ine kai o angang se macha na ti khulakpa minna khrajani mama dugi ne ma yengdana ne khoji wa phau kana haiba ngamdri bani nupi je laisabi ne laisabi Haiba kaino haisibo sengbeiro kaino haisibo nupa sigi macha ra su khangponte Mai kum haurage Kaka bye bye horen nganta laula kiko bye ai hengdagi office alaro kaigino chatlaro ai shuti lorani maramdi maram lay nangsu ekoida mogana laano parisu horel aina dum logzarage langlen hanjal ngang kharba wari do amuk ana ningsing anu kaidoge nangdi wakhan pirep chap chana lerba nupi amani nangi pirep tu da aina ayat pa pibdi natedna mi nangning mangang jesanu nangumba thongna lebi nupi amana mi na khara ngangna saknabada nangi thongna hangedaba nati ai nangi da lepi sidi yare ai kem taningde langlen aigi problem na maram hoiraga karisu kangjadaba lanjadaba na koida mingna lana khanbadi ai pamde ai miyoi bagi minungsi haibado aingonda lei ngasigi miyam sinadi miyoi bagi minungsi haibado loina mangkhre cha phawba machagi minungsi khangi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯍꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯖꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯟꯖꯁꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ 이베마 이베마 ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯌꯣꯛꯀꯅꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ 이마 까나노 까리노 ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ 이마ꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯗꯣꯏꯅꯣ 이헤 ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯛꯀꯅꯦꯗꯅ ꯄꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ 이마 ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟ ꯍꯣꯝꯗꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이마 ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟ ꯍꯣꯝꯗ ꯊꯝꯃꯨꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅꯦꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯖꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯂꯝꯗ ꯂꯧꯗꯅ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔꯁꯨ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ
Imagi bungo. Imana wari base nangde khangdre ko. Nang imabu thadokdana chatkinu ko. He mapui bungo. Nachana thengnari balan phamse. Maithi an biganu ko. Ibungo, chak cha thos lao. Hoi ima. Ibungo, ima lotion birge se. Lao lao, bobok chak thira ga ngai horobane. Changam ko. Hoi. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯣꯡ ꯊꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯣꯝ ꯎꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯞꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ Ima. Chatoy.